Thomas Andrews anapanga nawo Titanic. Anauza anthu kunena kuti the ship is unsinkable, ngakhale Mulungu sangaononge sitima imeneyi. April 15, 1912, Titanic inaomba iceberg ndi kumira. Anthu 1500 kuphatikiza Thomas Andrews anamwalira. Kalekale kunali Babylon Empire, ufumu wamphamvu komanso olemera pa dziko lonse. Mu nthawi imeneyi Ayuda anataya chikhulupiriro, anasiya kuopa Mulungu. Kunali kuba, chigololo, kupha komanso katangale. Mulungu wakumwamba anakwiya kwambiri, anagwiritsa ntchito Nebukadineza pofuna kuwalanga. Mfumu imeneyi inatumiza asilikali ku Jerusalemu, anaphwasula tempo ndi kugwira Ayuda ambiri ngati akapolo. Ku Genesis kuli nkhani amatuza za Yosefe, anagulitsidwa ndi abale ake ku Egypt. Koma abale akewa sanadziwe kuti they were used by God. Uyunso Nebukadineza anathira nkhondo Jerusalemu osadziwa kuti anatumidwa ndi Mulungu. Mfumu imeneyi inali yankhanza, imapembedza milungu iwiri, Yawe komanso mafano. Pali mavesi ena m'Baibulo, Daniel 2 verse 47 komanso Daniel 4 verse 2 amapereka umboni kunena kuti Nebukadineza amaopa Mulungu. Koma mbali nayi mkulu ameneyu amakakamiza anthu ake kupembedza mafano. Shadraki, Meshaki ndi Abedenego atakana kupembedza fano anaponyedwa mu ng'anjo ya moto. Amene anachita zimenezi Nebukadineza. Timaziona kumalawi kuno achakwera ndi mbusa. Pa kampeni anaonjeza zambiri, fertilizer 4400, passport 14000, anthu kudya katatu kumasana kwanise. Amapemphera daily, mbali nayi nkumachitanso katangale. Akulu amenewa sakusiyana ndi Nebukadineza amene amapembedza fano mbali nayi kumaopanso Mulungu. Pali tsiku lina mfumu imeneyi inaota maloto odabwitsa. Maloto amenewa unali mtengo wautali umene unafika kumwamba. Pansi pa mtengo umenewu pamakhala nyama mosangalala. Koma mwadzidzidzi kunabwera mngelo anamula kuti mtengowo udulidwe ndipo nyama zonse zinaswa pokhala. Nebukadineza atadzidzimuka anaswa mtendere. Anayitana asing'anga ndi amaula kuti amasulire, analephera. Kenaka anamwitana Danieli, anamasulira. Kumasulira kwake akuti mtengo wautali umene unafika kumwamba umatanthauza kukula kwa ufumu wa Babyloni. Koma kudulidwa kwa mtengo ndi kutha kwa ufumu. Ndi anamulangiza kuti asiye zoyipa ndi kutembenuka mtima, sanamvere. Nebukadineza amadzitukumula nkumazitenga ngati Mulungu. Anapitiriza kukakamiza anthu kupembedza fano. Mwadzidzidzi anapenga misala nkusanduka nyama yakutchire. Pala anthu ena amatsutsa kunena kuti mkulu ameneyu sanasanduke nyama komanso sanapenge misala. Tikalowa mu history, mbiri yake simapezeka kuyambira 582 BC mpaka 575 BC. Ndi nthawi yake imeneyi Mulungu anamusandutsa chinyama. Anayikidwa ku private garden zaka 7 kumene amakhala ndi kumadya udzu. Tikabwera m'Baibulo pa Daniel 4 verse 34 akunena kuti Mulungu anamubwezeretsa mkulu ameneyu kukhalanso munthu. Anatembenuka mtima ndi kuyamba kuopa Mulungu. Akuluakulu, nkhanza, kuphana, corruption ndi ena mwa machimo amene amachitika ku Babylon. Leronso tikuziona kumalawi kuno pansi pachakwera. Dzulo anapita ku Balaka kukapanga celebrate 100 billion. Ndiye timafunsa kuti kodi ndi anthu angati ku Balaka amene alandira ngongole ya nifi? Bwanji osakapanga celebrate ku Lilongwe kapena Kasiya? Chifukwa kumeneko ambiri anapatsidwa ngongole, enanso anawakhululukira. Tinaona mu news 6.5 billion inakhululukidwa kwa anthu a ku Central Region. Zimene ndimanena pano
zimakhala kuti ndatenga mfailo Capitol Hill, ngongole imene inakhululukidwa, imene akumkuya analengeza kuti akhululukira anthu ena ngongole, anakhululukira anthu a ku Central Region okha, komanso si Central Region yonse yayi. Anthu ambiri ndi around Lilongwe, Dowa ndi Mchinji. Mafailo ndi inautu sangatsutse zimenezizi, ngati akutsutsa atulutse mafailo anthu amene akhululukira taoni. Ndetu kudabwa kuti 100 billion anagawa ku Central Region, koma celebration ya 100 billion ikuchitika ku Balaka. Chifukwa chani? Musapake mafuta anthu aku Balaka, chikhalire icho nyama yadyedwa ku Lilongwe. Taona na asilikali kwame awachotsa malawansi mbali nayi kumakra angosewesa ndalama. Ogwira ntchito kumeneko owerengeka chabe amene ali connected ku MCP akupita kunja mwezi uliwonse ndikumapasidwa 12 million allowance per trip. Boma ili ambiri amene akupasidwa ulemu chakwera sadziwa ntchito, ndikupasa chisanzo azikhale ng'oma. Taonani zimene zikuchitika ku immigration, sitikwanena koma you can see for yourself. Tapita ku immigration mukaone mene anthu akuzunzikira, amene ali responsible for those things ndizikhale ng'oma, koma achakwera sakumuchotsa. Ku Lilongwe nduna yasola 30 million mboma, atasola choncho anampasira assistant kuti asunge, nayenso assistant anamusungisa wantchito. Mapeto ake wantchitoyo wathawisa 30 million yonse. Zimene ndikuona pano ACB, HRDC, polisi akudziwa, koma simumva kuti anduna amenewa amangidwa. Koma akanakhala munthu wamba kalekale atatsegula mlandu akuti money laundering. Achiti mataphedwa anthu ena ku MCP amasangalala, amaona ngati adusa moyera. Anamunyengera manganya ndi kumpasa vice president. UTM original inali yokuya kwambiri ndi ifa yachilima, anatuka malayansi kwa Michael Usi anakakamira. Ndege itagwa pa 10 Juni tinaona true colors of people mchipani chimenechi. Ena anali bize usiku ndi usana kusaka chilungamo. Michael Usi sanankhe chilichonse. Ndelero akukakamira akuti ali ndi mthiko ndipo akhamu alliance yang'ona, ndicho linga kuti agwise chipani. Mbali nayi akayatira muza kuti ukhale nawo mthiko wakowo, ife tili ndi moto, tili ndi poto komanso mbale. Mwachidule Belisazara inali mfumu yomaliza ku Babeloni, anali wankhanza wakupha komanso katangale. Tsiku lina dzanja linalemba khoma. Daniel 5 verse 25 pali mawu, ufumu wanu wayesedwa ndipo waperewera, posachedwa ugawidwa ndi kuperekedwa kwa Aperisi. Sipanatenge nthawi dzanja linalemba khoma, Belisazara anaphedwa ndipo ufumu wake unathesedwa. Ndiye muone zimene zikuchitika ku Malawi. Chuma chaonongeka, njala ili paliponse, mabiliyoni abedwa, chilima waphedwa, komanso nduna zalemera unaccounted for. Daniel 5 verse 5, ufumu wanu wayesedwa ndipo waperewera, 2025 udzagawidwa.